satu dia. Wah. Nah, dapat belanak guys, belanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita mau jaring lagi. Ini di daerah BBL. Ya, ini namanya Penarikan. Ayo lanjut, doain teman-teman supaya dapat ikan yang besar-besar dan banyak. Ya, kesempatan pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga dapat banyak. Yo. Lepas. Dapat cumi. Mantap. Dapat cumi kita. Dajang poin. Udah enggak apa. Ikan juga dapat. Barang pertama cukup, hanya dapat cumi, poin utamanya. Lanjut ke barang kedua. Anginnya kencang sekali. Ya, satu ke sana. Kita giring.
Wadaw. Ikan bekap. Lumayan gede ikan bekap. Tebaran ketiga. Tebaran kedua tadi kita masih kosong, walaupun nggak kosong-kosong banget. Bolongnya, gede banget itu seharusnya. Ini udah barang keempat. Anginnya kencang banget. Dapat ikan semadar. Lumayan guys, dapet guys, walaupun 1-2. Kawan kencang dikejar. Oh, kerapuan. Dapat kerapu lagi. Oh, oke ini. Ya, jatuh nanti.
Lanjut tebaran kelima. Hasilnya masih sangat sedikit. Dapat guys, dapat guys. Kenapa? Ini jauh. Mantap men. Ikannya. Ikan hudau. Berenang. Tangkap, lepas nanti. Lepas. Anginnya kencang banget. Suara anginnya kencang banget. Ikan mengkanang. Anginnya luar biasa kenceng juga nih. Angin kencang, tetap semangat, penting dapat ikan.
Beruntung lagi. Dua-dua lumayan. Gede-gede guys. Luar biasa. Hanyut lah. Hanyut. Wah, itu dia. Wah. Nah, dapat.
guys. Belanak guys, ikan belanak. Ini namanya belanak guys. Nggak kelihatan gara-gara ombak ini. Ini berarti kalau tenang ini ikan semada lagi. Lumayan tambahan.